I do love a cheeky bum, yeah. Beth o'n i'n neud am Portaloo, do you know what I mean? Hyn cael cleisgont. Yn o'n troed ni. Ydych chi'n chwthu ar coc chdi. Hi Queens, croeso i'r sioe deitio lle dwi'n ei sexy singletons Cymru i gyd at ei gilydd. Just galwch fi'n Dwynwen. Mare dwi, dyma tisio ffordd. O, dwi'n thirsty i meetio babes ni. Be am i ni gwrdd nhw, ia? Turn-ons mwyaf, pobl really credig, pobl sy'n ei fi chwerthin. Mae'n o'n swnio'n really weird yn, dwi? Os fi yn y bedroom a mae rhywun ei fi chwerthin, mae'n asio bit weird yna. Fy enw yw Teifi, fi'n 20 mlwydd oed, byw yng Nghaerdydd a fi'n artist drag. Tri gair i ddisgrifio fi yw what the hell. Fi'n tueddu gael lot fwy o sylw fel pan fi'n drag, ond just fel fi dim really. Act drag fi yw Aniben, falle chi wedi clywed amdano fi, fi'n slightly enwog. Oh, mae'n mor cringe. Fi'n single oherwydd fi'n really brysur, ond hefyd really lazy. Mae'n really anodd cael fi wneud unrhyw beth. Dating disasters. Fel arfer fi yw'r disaster, fel fi jyst yn gwneud hollol ffwl o fy hun a fi'n really embarrass o'r person arall. Dyna pan fi wedi dod ar hwn i wneud hollol mwy disaster fy hun. Pan bo fi'n catch, fi'n meddwl bod fi'n eitha charismatic, fi'n meddwl bod fi'n garedig, ond hefyd fi'n gallu bod yn eitha catty, so stay on my right side, Lev. Feature gorau fi, that's for you to find out, Levs. Dwi'n meddwl dwi'n catch oherwydd dwi'n person ffeind, dwi'n meddwl dwi'n eitha ffynnu, a swn i ddim yn dweud bod dwi hynna ddrwg yn gwely chwaith. Mam fi, watch hwn gofio. Enw fi di Jack, dwi'n 19 a dwi'n dod o Gaernarfon. Tri gair i disgrifio fi ydy young, dumb and full of love. Swn i dweud bod dwi'n person eitha flirty mewn clubs bach o eye contact. Goes a long way, dwi'n ffitio. Weithiau dwi'n cael chydig o sylw ar y night out, especially pan dwi'n newid torri mullet fi. Ar diwrnod lle dwi'n newid gael mullet fi dwi'n neud, swn i dweud bod dwi'n good 9 out of 10. Dating sydd wedi bod, crap. Ideal type fi di rhywun llai talp lycyn nhw bach, a dyn tîn mawr ddim yn peth drwg o gwbl, a jyst rhywun ffeind a quickly. Dwi'n neud biomedical science yn y brifysgol ar y funud, so dwi'n delio efo chemistry eitha aml. Reit, beth am i ni gwrdd ar ddau huns yma, ie? 3, 2, 1... Helo! Shwmai. Iawn. Iawn, diolch. Be di first impressions chi o'ch gilydd? Ti'n edrych yn really nice. Diolch, thank you. Licio sense of jewellery chdi. A fi'n mynd i ddweud mae hoops yn fawr. Diolch, thank you. Ie, gynnach chi'n taste mewn hairstyles fyd. By the looks of things. Beth am dweud usual type chdi ta? Rhywun bach llai na fi, usually. Just stel yn y wynab. Be am ti? Rhywun sy'n dalach na fi. Stylish. Oce. Lovely. O, mae hynna'n pethau, gwni ffeindio allan yn y diwedd, hopefully, os bydda'n mynd yn dda yn y date ma. Off ni. Enw'r gem yma ydi Bunsen Burn in Love. Any idea pam? Sa'n ni'n neud gem yma, Jack? Cos dwi'n neud biomed, dwi'n gesio. Ie? Ie. Bit of a Biomed. science whiz. Ie. Ti'n glyfar ta? Wel, nes i neud foundation i, ia. Fi'n eitha thick, so... So, beth ti'n neud? Celf. So, dim brains yn hwnna, just desperation a creadigrwydd, I guess. A lot o talent. Oh, wow. Da chi angen neud y shots o'r love potions ma, a mae yna questions i ofyn i'r llall arnyn nhw. Jack, gyd i fi'n gyntaf gan bod chdi'r science whiz. O, iawn, oce. Ti'n fawr Inspector Gadget. Go. Got it? Wei. Yn bad? Oce, iawn. Be sy'n electrifio chdi? Hyder O, ia. a rhywbeth neis lawr grwys. Go for it. Wei, that pro. That's it, down in one. Be sy'n atynnu at rhywun fel magnet? Dwi'n licio pobl sydd yn gwybod sydd wedi dal ar efo chdi. So, gael bach o banter. Mae'n also helpu os mae'n licio fad. I'm partial to a cheeky befi, ia. O'n i arfer gweithio yn clwb i fod bach, so... Oh, fair enough, Fi'n then. gallu yfed fel nobody's business. Oh, good. Penny Beth yw dy hoff ran o dy gorff di? Fi'n really hoffi gwyn fi. Okay. Non-PC, fi'n really hoffi tîn fi. Good to hear. Gysi, fi wedi cael nifer o bobl yn clwb pan mi'n troi rownd i wneud diod wrth Kevin y Bandit. O, diolch yn lyflu. A ni'n like, diolch yn fawr. O, okay. Oh, dy god. Wyt ti'n bit of a bum guy? Dwi'n bach mwy o bum guy yn do. I do love a cheeky bum, ia. Okay. Wel, Don't we all, darling? Stop. Pa ran o'r corff sy'n troi ti mlaen fwyaf? o fel dweud ato fo barod y ti yn. Na ni, get me in there, ia. O! You know what I mean?
Reit. Be sy'n cadw'r spark mewn perthynas? Bys ni'n dweud fel spontaneity. Switch o things i fyny. Yeah. Like, un diwrnod, yn ein farmer's market. Neu, diwrnod nesaf, beth o'n i'n neud mewn Portaloo. Do you know what I mean? Be yw'r peth mwyaf spontaneous sydd wneud yn? Let's just say, maes bi tu ôl llwyfan. Nes i roed handjob I ex fi yn ganol concert Liam Gallagher. Wow. Yeah. Rock and roll. Anyway, here's Wonderwall. Let's go. Beth sydd angen I ti deimlo cemeg rhwng sa'n gallu gwybod? Rhwng ti a rhywun arall. Banter, really pwysig. Cyn perthynas dwi'n licio gael blas, well, bum. Just usually, just to get sure if it's right for me, yeah. Yeah, a moose bush. Yeah, exactly. Fan o bush. If it's well kept, yeah. Oh yeah, well Yeah, trimmed. yeah. Wel, dwi'n teimlo'n bach o chemical reaction rhwng chi ddau ar y funud. Gawn ni weld beth sy'n digwydd yn round 2, ia? Wel, enw'r gêm yma ydi Spill the Tea, a mae'n amser I chi dod I nabod eich gilydd un bach yn well dros panod o de. Dwi angen rhywbeth bach yn gyrfa, achos dwi am mynd off i'r bar. Ne, adal chi fod, oce? Okay. Wel, chi. Beth yw opening line ti ar dating apps? I'm complaining to Spotify. They haven't put you down as the hottest single of the week. Oh, mae hwn mor catchy. Os na dates ti eisiau anghofio. Is I ar date gyda rhywun ar fel picnic. Nethon ni dechrau mynd bach yn frisky. A nethon mynd lawr I roi blow I fi. Lovely. A nethon literally dechrau mynd... A ddech chi'n chwthu ar coc chdi. Oh. Pa 3 peth sy'n major red flag I ti? Yr y gyda di bod yn drwd I waiters a stuff. O, fi'n cytuno. Pobl sy'n cerdyn rhwng ti heb socks ar. Mae'n ei fi sal. Dwi'n gwybod, gen i'n llawer o red flags, dwi'n pretty open for everything, to be honest. Ti rioed di bod ar y date mewn drag? Na ddo. Nes I gael cynnig, ond ni'n meddwl, os wyt ti'n mynd ar date gyda fi mewn drag, fi'n meddwl bod it's rhaid ti'n mynd I doctor, like you've got something wrong with you. Fi mewn drag, mae fi'n erchyn eitha clowny, mae gyda fi troi'n mae'r coch. Oce. A bach yn kooky. So os oes rhywun yn ffeindio hwnna'n attractive, mae rhywbeth yn bod gyda chi. Swn ni'n amau bod ti ddim yn neud drag. Na. Fysa ti yn ddo? Swn i yn, Halloween gwisgo fi rhywbeth, fath o la. definitely. Ie. Mwyaf dwi'n dweud di, rhoi ffrogar I TikTok, a dyn. Ie. Beth yw'r peth mwyaf shady ti dwi'n dweud? O'n i'n cystadlu mewn competition drag. O'n i'n really nice i'r person yma, oedd yn cystadlu gyda, o'n really nice. A wedyn tu ôl i'r llwyfan, o'n i'n actually, I was laying in thick ar y shade. A wedyn nathon nhw gerdd mewn i'r stafell. Nathon nhw glywed pob dim. Oedd yn off. Beth yw'r peth mwyaf awkward sy'n digwydd I ti ar date? Swn I dweud, pam eisiau troi fyny unwaith am date, a dyn oedd o boi ddim yn edrych yn byd fatha oedd o. O'n i'n meddwl oedd edrych. Yn y llun oedd edrych fatha, quite del, oedd yn gwallt bob dim. Wedyn eisiau actual ar date oedd fatha ginger, a dwi'n dweud, okay, you're not the same person, yeah. Reit, digon o ti yn fanna, guys. Amser I ni fwgio I round ola. Da ni wedi dod I round ola a enw'r gêm yma ydi Cadw Mi Gay. Yn hwn, da chi'n gorfod trio ffindio cyn gymaint o chocolate coins da chi'n gallu mewn 20 eiliad. A mae'r person sy'n colli yn gorfod neud forfeit, so triwch yn galad, oce? 3, 2, 1, go. Oh my god, ba. Got some skills. 3, 2, 1, there we go. No. So beth dwi'n quite impressed, actually. Wel, ymarfer. Edrych yn absolute 10 out of 10. Yn o'n troi ni. Fansio? Delach. Oh, I'm rude! Oh my god. Joke na. Ti'n mynd y well na? Dwi'n meddwl cael drai. Ie? 3, 2, 1, go. Maen nhw ar y blas! Pwy na hwn? 3, Cyn cael crych gont. 3, 2, 1, na! Ac yn ceg sych cont! Mega coffi! Dwi'n meddwl, potentially, bod Teifi di ennill hwnna. 12 versus 2, Teifi takes a win. Jack, dy forfeit di ydi? Faint o hein fyddech chi'n gallu ffitio under geg mewn 10 eiliad? Oh, easy peasy, lemon squeezy. Open wide, baby. Barod? 3, 2, 1, go. Keep going. Escape. Mwy. 3, 2, 1. Oh! Wow. Mae bach ti'n mynd lawr fi fit. I bach di mynd lawr chdi? Oh, Oh. nid y tro cyntaf na. Amser ni gael bach o clean-up yn mynd fewn i'r killer question.
Hwn di'r chance ola i gael bob dim ar y bwr, quite literally, cyn i chi fynd yn ôl dan y closh a wneud y penderfyniad. Reit, Jack, go chdi gynta. Be di favourite position chdi? Missionary. Look bod yn agos at rhywun, what can I say? Be am ti then? What's your killer question? Go for it. So well gen ti cael rhyw mewn porta-potty brunt neu ar prif lwyfan yr Eisteddfod gan neb yna. Fuck it, give them a show, yeah. Yeah, Ar y prif lwyfan, why ddim? Why ddim? Why ddim? Why ddim? OK, wel, gobeithio bod hynny wedi dweud yn union beth chi angen gwybod amdano llall. Wan, mae'n amser i chi fynd dan y closh a wneud y penderfyniad. Ta-da! Ath y date yn okay, fi'n meddwl. Oedd e'n golygus. O'n i'n really hico earrings e. A oedd e ddim yn ofyn i fod yn hollol honest. I'n licio faint o ffynnu ddo, i'n licio faint o cheeky oedd o, to be fair. Oedd o'n gwybod sydd wedi cael bach o banter. O'n i'n trio cadw'r agni i fyny, ond oedd e bach yn shy, bach yn subdued. Dwi'm yn gwybod os ydi o'r un i fi. Fi ddim cweith yn siŵr beth i'n neud eto. Wel, mae'n amser gweld os di'r hyns yma wedi penderfynu aros a fforcio. Yn 3, 2, 1... Ah! Wel, dim match i ni tro na. Nes i really bolsio hwnna fyny, do. Fi wedi penderfynu i beidio gweld eto, just achos oedd y bach yn rhy dawel i fi. Pam oedd o'n siarad am pan mae'n mynd yn bach y chwil, di o ddim yn person neis a o'n i'n meddwl yn y bach o red flag. Sa'n meddwl bod ydi aros achos falle bod fi'n bach yn ormod, falle bod fi'n bach yn rhy camp, falle. Dwi'n gobeithio bod o'n gael uffar o amser da efo rhywun arall, ond yn anffodus di jyst ddim yn fi. Neges fi Jack yw pob look, falle newydd ti o gwmpas a good for you.